watega yesa ko ruwanja kwai anya sai tugutigira neru kurwibinde ntutogoteba lakini tatokora ki ubikirani igo a excellence tibaganiri yao mungina Catherine orarire na yathika kuregeti kuri stiari na ndi nayo kuongo sabone bitebi gatokonya ngona kitoko gya mbia mwa thank you Jamani mheshimiwa hata mheshimiwa yali siaga kwanire redi kaja akira bantu tabana tikategerera kwa lenge mbasa nayo mbia mono sana bantu ba minto nonye toichane tena bakwanira mbia mono go twachiraiga asenga yo mongina Catherine asenge njuru mu no mana no tokata ekero karo nero mutanga ni kondikere message ikiani meeting inarenga akalika nga we have lost Catherine Nyamato igari Catherine Nyamato ne bitako bamunga kya Catherine yakoro bona re Catherine Nyamato oyera likanu munga kamanya kulika kamurikera nga really what do you mean akamaya kulika bona hona re Catherine nkasini kumuirane I was in a meeting ikameki ngasoka siku ngachakwa kabone siri kumwakere siminga karo mogere ngaibana chi musibati ngaki wante nga Catherine okure na ndega kure bona gena nditarware tigaru mwayo kurere yani agante byumugano mube tukaenda kura ichana sitaekange kachakomata na yebono genda ninje ngwakere siri later imanyenga kitawa. So I want to tell you, my good friends, who have come here. Abamuacha asengencho yokolero monginoyo esucha ya Gusii. Ama eno monginono mongina bugo kumiorenga. Ekiara to kilo montaja yo kumogano na kitu amanya nete na Catherine. Catherine ma etentu aligete chikura nere. Lakini tali mongina orengo urarorenga ne opponent. Every time that we meet, we just meet as friends. No mongina orenge kuvukumia, mongina orengo muya. Akara tu akorire chikura, na hende tukucha na hende tuwarangira. Tuwaikaransanse, tuwabora nina, muna mwaro jibia jiete, bante na yabono kwa irete, tuwako iro koboko, yenderera mutu. Nyakete siasa iga, agacha kandange. Agacha antumira Fontina. Ano Fontina ya. Alengo musani ya Fontina. Sana. Agacha ganteina. Ini wete cheru shambu yago cha sana. Ese siasa ino ato kwenye kuminyokania, yendo motevi tutaketu ikaranse. Tukwani. So aganteberi Fontina. Akamore agacha tuakara nesimi, tukateba ninto kwena tukumera, tukaena nali tuko. Tukahacha bua ye nyumba tukaikaransa before ndera ira chikuru chiri chintangan aganta iba baeno nokore utawanje untigere ekirowe keminyokie rinde naye mambi yayanje kugutigera nkamata yumungine kirowe njembwa tabutine ky'abantu tigatogenda isikahabu tokonyora nayo koira nabongo gutigera naye gokonyora ninche nkoira untigere aganta ibikine kinatagete tugambe buya igo tuigwanane tumanya kogenda tuchaka bono chisiasa cheito na ndi chisiasa chichikoba chia maskani na endo bumaene muna tu akora chikura cheito abakungu aba muna tu abinyokani ali sinara mwegu muna Josephine yarera kwana mwegu muna Josephine Josephike wato kumoroka muna kwana intuntu anya gukora siasa ya bochafu tu anya gukora siasa ya kuramana aya na mangana tu asomete kurwa somo ngino Catherine gato tebeti na tokore siasa engija egwata maskani na hende toletera maskani na bana bagusi tugwata maskani. So she has mentored us in several ways. Ogo train ya bakungu na bago swasi siasa na bete party engija igaso etali na hende akabe party kolengera liburu ya bakungu muna chisemina chikoba nero gotobeka mutu ekiagera in Kenya nero better recognized as one of the women Kenya ngima olesi group chiria chiko train chiko kwanira bakungu chiko menta bakungu na henda akati agatwale nkoro ingija akamanya gukora mentorship gocha skili yo gukumi
So we have lost a mother. Omonto bwanchete omorembe. Muno bomaene mwakwana twachiraiga muna barai. Abarai baitu bagusii bare elected. Ekere twaenge Gusii ntwa Nairobi ekere mangana acha twakakera na chisimi tugatebani we have had a blow. Next week ngochaka turi kumirana. Erinde twachaka kubanga ngakina intwe togosoa aso support one of our leaders. Once you have been elected, I want to know into the books. Yeah. Ono ngocha kogenda tore tomoroseri kwanse eulogy. Tomokore the eulogy in parliament yenyene. Tomokwane erinde abantu bonse Kenya manyanga we have lost omonto yomo ulingasi house ye. So as Mama County amana bajumbe baitu bali elected from this region igonte ketego na already twakwaneranire twatebaniri muna togochiko chaka okwanera n'abantu bamintu bali Nairobi na hende twachagete kiombe kia bangina banga wone kiombe kena kiangana kitutagete bano tokongi ekiagera ekero magadalini atoeresa maji intwara rokoganikora. Number 1 ntutagete asara akari mungino yo itogosi ogotinde kutari ogwa machieso muna gochikogalea okoganikora kwana gwe turakita etotageta mangana haya aikase county government bati tractor nchiaguru chibese chetu kasobana tractor nchiaguru chibese chetu chire county gari. We want to talk to the county etokonye mugabano itonaro utanara to atararusi utanero the deputy governor and the governor etotagete batokonye tonyore tractor echichega eremega wana muna mwanga mangana ayo ngo ya chakande iko muna mwakwana straight. I am starting imba mangana ayo and I know ngo chakara imanyetera yaro muna abantu babwata mangana abande bange Nairobi abande bararari. I know people will come here muna bagocha tigaba manyenga tuachakeire kora abango muchioyo litanga etutagete kwa nyumo ngino itomine suchayo gokumia ekiagera she will not be here any other time na bana baye baratigara lakini batigare asora nyore twachokire buya e group yeri twachagete eyachagete na bantu bake. We want every woman ole Gusia acho inialia so that no anyane ebitoki biri twachakire gusangirira ebinde nabo bigocha gokonya okore bintu binde wali tuganyete binde bigocha kururugo bintu biria bichakago torore ngaitu togosoa tokonya magadari naye no mungina bwokukuba tinganende ayenti tingo bana naye se koigorere omungino yetwara umiranire nera sange tochikogenda echikanisa yani gagocho ogukaga ngere garoche Nyasaye nere bagukwana komande ane ndaranye kene ngukwana bali na Nyasaye ekyagere ngenjo Nyasaye go seseniti baba you love people ande kwani sikwabo go iro muntu no musanyo aya baba na nje mbukuri no musanyo bona ko go iro akito ko musanyo baba ekyagere gatwaso agali narochi takana chirali tia bangina batigara bante inga intunda na babura kantu bwatiande abana baito Catherine ari gotosomeri bona tinko kuri abana bali na nje takana chibasene baba wetera sore aye bono ramna naiga kwe biche yengwere aje kabo musanzu kwegabane etwabwatia Catherine Nyamato nero omusiori obunge ya korugusi omokungu motangani kochorwa kogenda bunge ijarishi lakini aliingia alifanya yes yosi bibidi twakora magega na meri otara korunje Nyamira na ruko rukisi ereko nyoro bikorere kipikoli kandi ogocha kwane guikabwo omonge na Catherine Nyamato kindegesa Catherine Nyamato kigaru mukungu bw'abantu naendo obwato koboka gwetiga agosira kero omuntu senangorete kitenge korwa Nigeria iganda angeria nanyore twagenda twaragera ne ogonte bingana kiere na ririko nyatwa translate ribona constitution twakorire nini bono konya kogamba tori gori ya mangana ya 2010
Catherine nigo nera chikwera ndechiti amangana yaiga ngabo women league voters nero tuira nero tubwata magoko atagete tobuche asobo gambi amatuka mange tumene nikomera na turi na former members of parliament n'abandi abambi yamona bwari yamona se egroupe litwa chagete wetera leadership yao abantu bonsi biko Gusii na Nyamira we are going to be involved na ende ogo kuwa Catherine komo omochaka ndwenya totebenga nkwende tore Catherine buya lakini tuwe bibilia kwa Nyasaya tokonye tokoroko gania kumongina Catherine Nyamatu umongina Catherine Nyamatu ikatagite abanyina abange bagambe abanyina abange bamanye kankie asheria goteba abanyina abange bamanye inga inkina kia serikali yao para kike korao alikuwa mama wa watu lakini leo hayupo hapa kile kimepaki etogende tokobanganga na kitoko monia kwa sababu iko mwense lakini si alikuwa amepanda mbingu ekero mote onachirwe tuliko soboka ekero ntetera ya bingu niso se kora kwa na ndagini jama ali tuage sana ndio toke tuma kiabe kwa kama lakini na tuage sige tuma andi kedi kiara be kebera ka gosenga tatu tigango vilia Catherine abegete asechiko akera yo muito amesema bila alikuwa ameguzwa na huyu mama izai matunda na ikiza matunda ayosi gako bekunga ninayaka iko bono ekero Catherine achiete bunge mtu abwate Nyamira mtu abwate Gusii yarenge district Nyamira yarenge district iko ikarenge omokungu otenenerete Nyamira na Gusii agatenenera Gusii iko bono niko toko kare go chikoania omosiori bwoborai bwabangina ime ya Gusii. And through you, my Catharina. Catharina. Baba. I want to know you in Catharina. Mama, I actually just went back to Nairobi. I'm talking about the group ya former members of parliament. Na members of parliament na barumba roba Gusii mbaro na bande friends ba Catherine na ndi maite na bangi. We want to be united in this. Egera tuenshuenga watabanga ngoja tora buya. Catherine baba totebi ngere kiko dio totebi we are giving you a contact jaito. Egere na ntu twachake tukubeka kabesa kita asigite. Notatorora na kabesa anto kagendrete kotonya asigite. Iko totake tomanya ngakia kabesa bukago so ajeni kwa we gurube. No de lakini bas. Kube kutore akakwenda kasoya. Tote okwane kabisa. Na ndo totenga na kitoko ko. Tokotinde ko bone yere ntunonya tuwale ngakarate. My able sister Magdalene. This is my other sister. No, I do business in Gusii. She's my mentor. I'm following her footsteps. And all protocols observed. I can't mentor no trouble. Why did we? I can call it a toy. A toy chinkorochi, a chiri, and you get among the woman, no query and yaka. Among you, Catherine. By students and I tell because I come from West Mugrango. Nandi mnale kama nyana novuja, Ovuja is my brother. Catherine is not just a woman. She was a very strong woman. Thinking at the one time I could go over MP. Obviously, didn't know what I support. The Marawa Mukumsa, Putulegali, Puichora, there was a function. Which I count, Catherine account. I had any correct, I could have such a much intimidate. Catherine got the limit. I can't be functioning in Nyamira. I can't give you water with Nyomba. I can't come get over rock. And you know what that correct? This was a woman and a house. I'm going to get Macarara, Kinty, oversight one once. And no one says, and I think I can water. That's how Nigeria think for this. Catherine knew what I'm doing.
It was around 2018 and there between. Ugo chokongire seminar, okongire nyamira bora bote. Okongi karansi anchigeta purpose ya conductor. Onde bia Josephine. I know munya biashara. Ama tukali nguta kite ku support umusacha, amenye parliament, atatagi kuruo. Ira na support na handa I know one day you will lead. Ngamathe mungina wakwani amangana makongo, uboja secretary, ka iruchi minister liberal minister anasera nirekiro kikie constituency, tonongo support tu. Kaki omungino yo, no mungino lengo makongo. 2020 kana cha kuliye kiro. Mbateria ken, atagia kandangirwa kara. I don't know whether the driver is here. Okondangiria ogonte binchungo time na tutagita okora, okonya nyole kirogo, njitindi wichikohori. Ngochaga gata okora mikakati, ogonte ngo support yari. Mama mwabona ryari wari serious, ali Nairobi. Ngochanga ndamugondo kwana bari mu matari amanoti nguto amatoke 20, botebi pika bya yabeta ari mu Nairobi. Ngomuletera obwo. Komete mama, iri mu nori nkali, ero anyole chinko, nuko nakomulinga. Mungino ya compress. Mama kanta minuto overtaking you ngantu akoga. Onde around here. Kiro mumbo kirango tokore. Iyo 2022. Kaki mungino ya gansa bera nyumba agasaba unaru mukato kyakere kisara cya Jones. Tukanya go communicate. Ekera tana kirite. Onde Josephine. No ande ka kora nyole time na bakora agogontare. Akonya tinda ikagocha. Nchera nari ngikuru Nairobi mwisoni. Josephine nyarero kongake. Nana ikire soti. Ngikuru Nairobi natatukanda matangi kasi nyane ya peta aliri. Nga kwebule tende ndago teyige ndustu. Ngo matenje tinda ikukenda. Nga kyomo sani ono mwana mu agent yone ngakire nga umuna Katalini optimoki. Ngo matego atayuse. Josephine nyarero karabuli ngendekine yako ngata otatebi. Umumino nando wonde gutura bono tiganga kebi. Okaka bana nandaga njere gari ndeme nkuru Nairobi na ikira ngire tubicha okondenga na bere ikari otenen actually kana stenga ikaiga I feel very bad takia bangi na baminito Katalini ga wate nkole taki enda buse na nje ninye bwata magitari no manya tabo mongina Jesu no mali nje ya nenda takia bangi na baminito tuasiriye siro ko no mongina olenge siro ya Gusii na kenyingima na ndo mongina Katalini tabwata ngoba igale ngoma lemu ali kwirwanera na ngo nabangi na bande na ino abangi na bande batigale ababoraka Katalini ali kurage nimba maete gata nga kombata abantu abange kurage ki abangi na baminto kunya sawo siniri akeiga. For example kyangu na yesiro monto otigeliga si kaki Mchena alikuwa tabatani sema ni tingo ila kile wote ache msakole ache kusaide. That was my slogan and you know that. Na kwa tobugete I didn't touch you. Ateba itukomba kale mbokie. Kwa bikire kero gonse. Kaki na nduto sabere bali tukulmarira yao. Alegendo bugaba na nduto tujega ku yao. Ai baba. Aiga igotore ase omochibwa onyagosira Nyamato ase omoshimiwa Catherine Nyamato yore omong'ina onyagosira Nyamato asirete igo twachira aiga ase eng'encho yokoreta eng'ora yaito ya bene ase eng'encho buna enaro ere ekero twabere togosireriwa na oyominto omwanchwa Mheshimiwa Catherine nabo okonyora abanto baye bare at their lowest chingaki echi nachio okonyora baganetie abanto rinde abanto bachiche babakwanere amang'ana yokoremia ekiagera amakweri niga ara amaruru gakunire oyomo omwanchu bwa efamily nabo okonyora chinkoro chiabunekire ase igo nigo toraiga rero igo twacha naende twaumeranera aiga buna abang'ina ba Gusii abang'ina aba twanyoranera abande babeire barenge elected na bono ntori na omweshimiwa oito Alice Chae ntori na abaishimiwa baito aba MCA omong'ina Catherine niga arenge oyo bwa ogokumi sana ase ense yaito ya Kenya nakobua mono ase Gusii ekiagera abagusii teri rahisi
omosubati gwesokia kogenda isiko gokorera ense na mono kobua gokorera abanto baetanetie abenka yaye ekiagera mono mono intwe tomanyire ng'a emeremo yaito na okoruga obokima na okorenda abana na ogochia mogondo. Lakini omong'ina oyo akabeat all the odds akaba the first woman otoorogetie ng'a barai nonya na abang'ina nabo bakoba barai naende bakora emeremo ya ogokumia. Twensi baria twabeire elected omong'ina oyo nere tokorerete egento tokoroka mentorship. Ase igo nigo twachire tore na amagomba amanene abang'ina barerire iga ekiagera niga arenge buna Dorcas. Emeremo yaye akorete ya ogokuna chinkoro chia abang'ina abange nabo iga agakuna abasae nao na abasacha abagaka abange barenge abarure ushuhuda. Ase igo nigo togoteba omonene amulase mahali pema peponi chingaki echimo ekero Nyasaye arache ntoche koumerana toche gochengera emeremo eria akorete naende ntomaete ng'a nakabwate chigutu chinyinge chikabekire ase omotwe oye ase eng'encho ya emeremo emiya. Na eching'enang'eni chingiya ase eng'encho ya emeremo emiya. Ase igo buna inche mama county igo nare korwa bono ogokwana kwane buna omong'ina korwa naki torete omorembe ase enka eye tosabere enka eye mono. Ekero togendererete kobanga ecelebration na omoroberi oye totaranyora chitariki buna bono nonye narenge iga mashinani. Next week tutafungua parliament ntochi togende tochi koeulogize omong'ina ominto kiagera eparliament eri nanyekorerete emeremo ntoche togende tochi gokwanera amang'ana ayo ntoche togende tokwane na abaeshimiwa baito na abaeshimiwa bande babeire bakorwa pole gocha tokobatebia mbuya mono ekiagera mwaroche naende mwarorire emeremo emiya Catherine Nyamato akorete. Amang'ana abang'ina bakwanire ana aria omorembe chingaki ekero Catherine arachi gotindekwa omorembe siasa terorekana lakini atindekwa na abang'ina bamwabo na omorembe na abachumbe bonsi pi babwaterane kera abe ng'a nkorwa bare pole nigo bakorwa pole buna abanto babeire elected naende babwate siasa buna Catherine abwate lakini tari siasa ya ogoetania abanto gose koramana gose kominyokania. Aywo naro amanene nanyora iga na inche tiga nyakwane buna nanyakwanire igo. On behalf ya barai bonsi abasubati ba Gusii egekogera Catherine nere osiorete ekerogo kia abasubati kogenda bunge. Igo tore na obororo obonene egekogera asirire. Igo abang'ina korwa Kenya engima na Gusii engima baria baigure ng'a omong'ina oyo igo onyare koba gakorara nigo toichanete twensi. Mbaro baikaga iga rero naende mbaro ororo bataikerana korende nigo bagenderete kweroberia ng'a naki bakoenekia ng'a omong'ina oyo iga onyare koba gakoenigwa ase enchera yaye ya masikani. Igo bono twensi pi no torigaga nonye mbari motaika on behalf yaino twadura amagomba ino naende twatebire ng'a omong'ina Catherine Nyamato nere otoigoreire enchera buna abasubati naende okong'anya kwaye goto omosingi kwa abang'ina kobeka emikakati ng'a naki togochi kogendereria biria asimegete ase amonga aito naende biria asimegete ase ogotogareria korengereria ng'a naki tokwebeka buna abasubati. Igo bono oyo na omochakano naende ntomanyete ng'a nonye osirire otigire amaya agocha gokoreka magega moseseniwe. Na inche ngwaka mbuya mono abageni abamwaikire iga omweshimiwa gwachire na egroup yao aba MCA mwensi mwacha na abang'ina bekwaya mwakarabisirwe iga egento toganetie iga toganetie tosindigise omong'wansi one bwa enyangi nere ontenenerete enyangi nere ong'orogeti siasa ngatenena chikura ng'a airubuya na amasikani na omorembe chimisa nchiche chichake gochaga iga kera rituko omokatikista nantebeti igo togocha komanya indi chigocha ntoche tobatebi mwacha twasanga emisa mpaka rituko ekero agocha koenigwa. Mbuya mono ase Nyasaye na mbuya mono ase ogotoa pore. Omong'ina ominto otosigete naende otosomirie siasa otoikiri iga ore omwasilishi bwa ebinto bionsi bia siasa tobwate iga Gusii abeire okorara. Omong'ina Catherine nere tokoroka ementa gose oria otosigire twensi pi bari togoteba tore siasa korwa Gusii ase chingaki echi naende ekero omoreberi oyo ogendererete etogosaba kera oyomo
ore Gusii abomorai abomoke tusabirane naende tusabire family yaye naende tubeka namo naende tokora omorembe tokore na masikani egere tomoa masikani aye buna omorai omonene Gusii naende nari toranyora masikani aito buna abagusii ng'a ntomanyete gokora enyangi ya omonto ore omonene ekero asirire seito Gusii naro aywo ndatebe na inche oyo okwanire Josephine Nyarera korwa Borabu. Na inche ndaire Gusii engima togoteba ng'a pore nene twasiririe omong'ina enting'ana oyo otomentire twensi pi twachakire koboria ebirogo Gusii biri kare twaboete ng'a ebirogo na ebia abasacha gaki tware gosaba abanto ba minto kamoranche ekero emeroberi ya omong'ina egendererete torente obwanchani omorembe na obotoererwa ase enka nonya saitani oratake gosaria emeroberi ya omong'ina abang'ina bakanire ng'a saitani aetera are emeroberi ere buya korwa aria west mogirango ase torwete na omong'ina atagete koboria ekerogo kia obo MP bwa west mogirango abanto ba minto bateba ng'a pore enene ase Gusii engima basiririe omong'ina enting'ana tiga Nyasaye amobeke ase agaya abanto ba minto emeroberi eye kera omonto tiga asoia okoboko omong'ina oyo anyore amasikani aye buna abwate amasikani ase siasa buya mono sana. Thank you.